Dirijente Eskola Sekundária Tékniku Vokasionál, Grupu Teknolojia no Indústria Becora, preokupa tanba kuaze fulan neen ona, profesór dixiplina kímika abandona estudante sira. Diretora Eskola Sekundáriu Tékniku Vokasionál, Grupu Teknolojia no Indústria Becora hateten, profesór ne'ebé transfere husi Servisu Edukasaun Munisípiu Dili ne'e abandona estudante sira kuaze fulan neen ona, maibé la iha justifikasaun ruma ba dirijente eskola nian. Ho situasaun ne'e, estudante husi UNTL mak daudaun ne'e voluntariamente hanorin matéria kímika ne'ebé profesór sira abandona hela. Ne'e nia hanorin be matéria kímika, nia muda husi 4 Setembru mak mai. Mai, depois iha dia 4 de Fevereiru, nia mai aprezenta tiha nia an, depois to'o agora nia la mai, ne'ebé karta ne'e ami Edukasaun Munisípiu. Deskulpa ba ona, Edukasaun Munisípiu, ami halo karta ba ona iha ne'ebá, no verbál mós ami hato'o tiha ona iha ne'ebá. Nia kan ema funsionáriu públiku, entaun nia muda mai, ami mós falta de profesór kímika, ami ha'u kontente loos, diretór hetan profesór kímika ne'e, ha'u kontente loos, ne'ebé ha'u koloka tiha nia ba iha 11º ano. Tuir Bendita de Almeida, durante ne'e estudante sira la iha prosesu ensinu-aprendizajen ba dixiplina kímika. Iha mekanizmu seluk eskola halo. Eskola iha ona voluntáriu ida hanorin. Voluntáriu ne'e mai husi be Universidade UNTL. Nia mai dehan buka esperiénsia, dehan be ami finalista tiha ona, ami hein de'it wisuda, ne'ebé ami mai ajuda hanorin, ne'ebé ajuda tebetebes duni. Ema ne'e buka pengalaman, ne'ebé agora daudaun nia mak hanorin hela. Maibé to'o agora mós karta medikamentu ruma mós la dau to'o mai, ne'e fó ba mós ba ne'e dehan odamatan, dere ba mós la loke, ne'ebé sira la iha komunikasaun, ida lori fali de'it karta ne'e mai, ha'u mós karta ne'e ha'u la fó ba tanba ha'u buka nia la hetan ida. Ne'e ita la foti kan ne'e abandona tiha ona ne'e. Valór la iha duni, maibé mestre ida ohin mai ne'e ne'e, nia hanorin fila fali iha módulu 1 sa'e mai para tenke módulu ne'e iha. Ne'e labele taka tanba módulu ne'e, ema ida-idak hatene ninia modulár ne'e. Daudaun ne'e estudante sira ne'ebé mak hala'o hela estudu iha Eskola Sekundáriu Tékniku Vokasionál Grupu Teknolojia no Indústria Becora, hamutuk 1000 resin, ho profesór 83. Ekipa kobertura, GMN.